lapsepõlvest. Väga täpselt, no ma mäletan 39. aastal. See kas seda, mis meid ees ootas, selle peale ju ei tulnud keegi. Siis tuli mul kooli vend ja küsis, kas oled kuulnud, et me enam kooli ei lähe, et pannakse kinni ja me sõidame Saksamaale. Siis me mõtlesime, et mis need vanad inimesed nutavad, ega see mingi katastroof ei ole. Aga vaata, oligi katastroof. Oli enese kindlus ka natuke liiga suur. Mina näen veel muret tekitavad väga palju sarnasust ka praeguse olukorraga.